Audio Jungle. خرجنا في الجهات etc. وبدينا نشوفوا quelles étaient les qualifications qui étaient saturées في تونس في الجمهورية التونسية. Les chiffres هذوما ce sont les chiffres qu'on a nous في الHK في tous les déplacements اللي عملناهم. Quels sont les constats qu'on a fait sur la région du centre? فما des matières comme la finance, la comptabilité qui sont des matières qui sont saturées. L'informatique علاش ولات saturée؟ هذه informatique industrielle اما حتى l'informatique en elle-même l'IT علاش ولات saturée؟ Voilà. خاطر elle a eu une période نفكروا في les années 2000 بداو يعملوا نيت شو اسمه كلهم بداو يخرجوا فك لي زيكول الكل. Et donc au bout d'un moment ça finit par être une demande qui est beaucoup plus grande. قول لي كان حماد كيف فما غلطه قول لي بالك ها لا بالعكس pour participer قول لنا خاطر alors si Chalou fait des rages de bonnage je vais quand même te présenter. Et donc comme il est dans le milieu des entreprises où il joue grâce à les recrutements au col, c'est toujours bien qu'on ait la chance d'avoir ici pour nous éclairer كيف فما حاجه حب تضيفها. Donc voilà, l'informatique c'est surtout un buzz qu'il y a eu pendant une période où Tawa قاعده ترخ شويه. Par exemple شو كان سالير تاع واحد اي تي كان يربحوا هكا 1,400,000 1,800,000 قبل معناتها يزيد ريشيرشي تاع 1,300,000 كان ينجم يضرب. توا اليوم 800 دينار سي لا مويان ا بوبري. Donc non beaucoup plus on peut avoir نحكي على توا les premiers premier واحد primo. Bien sûr, c'est pas du tout le même métier. C'est deux métiers différents. Donc, les sciences, physique, chimie, biologie, c'est beaucoup de métiers qui sont amenés à aller dans l'enseignement. Ou qui tout est lié là. Donc, le domaine d'enseignement en général est un domaine qui est saturé. Donc, ça se répercute sur ça, les sciences et sur les langues aussi. D'accord? Donc, le constat, on va aller vite, c'est que dans les régions du centre, les régions du nord, les régions du sud-est et les régions du sud-ouest, pratiquement kiff-kiff. ما شفتوا كي يبداو يحكيوا على ريجيوناليزم وانا من كل كيف معناتها كي سافا با هوني سافا با هوني. فما حاجه بركه تري بيزار. فما اون فيل مشينا لها où on a rencontré quand même un échantillon كبير فيه un métier et les filles une très très grande demande. ما عندي حتى explication معناتها مانيش نقول لكم معايا في قفصه فما beaucoup de RH. Donc c'est le seul endroit où il y a un taux de RH de demande dans les ressources humaines ناس diplômés تاع RH برشا. ما نعرفش بالك شي فما une école là-bas je sais pas. En tout cas il y a beaucoup de RH qui sont au chômage في قفصه. C'est très particulier cette ville là et je sais pas pourquoi. Voilà. Sinon en gros tout est pareil sur toute la Tunisie. Finance, informatique industrielle, génie électronique, sciences, langue, droit, histoire géo. Hein? Les artistes. Oui, des artistes peut-être. Donc ça veut dire que il y a de la demande. Pourquoi il n'y a pas de métier de culture? On a donné une fin d'explication sociologique. Dans la culture, c'est pas quelque chose qui a été mis en valeur. Et donc quand on ne met pas en valeur ça, il faut raisonner en opportunité. Quand je dis il faut raisonner en opportunité, madame, il n'y a pas les métiers de la culture dans les métiers saturés. Comment on raisonne en opportunité? Madame, les métiers de la culture. Faites saturer. Donc, c'est un secteur qui est مهمش. Donc ça veut dire que depuis Thawra, ça devient une opportunité, la culture.
توا تحلت الدنيا، تشوفوش في السينمايات يحلوا من بقعه لبقعه، والفيلموات اللي كانوا يخرجوا 3 سنين يجونا توا ولاو 4 شهور 5 شهور معناتها مسلكينها شويه. l'artisanat, les cafés, ça. Coworking space. Un coworking space في تونس, c'est génial, c'est quelque chose de super. جديد en fait. Non? Les designers, il y a plein de choses dans tous ces domaines-là. Donc ça veut dire que tout ça, ce sont des opportunités. Et les autres, comme dit Matrolo, je suis sûr, il y a برشا منكم papa. حابين نعمل ميديسين شنو ومن بعد تقعدوا واحلين غاديك تحبوا تمشيو بالدبلوم تاعك ولا ماما ولا ننيا ومن بعد توا تلقاو روحكم تحبوا حاجه كولتوريل فوزيت بلوتو ارتيست فوزيت بلوتو حاجه اي بوركوا مالها وقتها ما تعملوش نسمعوا بعضنا احكي بالقوي حتى تعرف اللي انت ما في بالكش اما بالبقعه الاخرى غادي فما ناس شكون جبنا الثقافه ما تسمع حد Croyez-moi, en termes d'artisanat, le problème, il est différent. أنا فهمت بالكدا الحكاية نتاع الارتيزانا مانيش سبيسياليست تاع كل شيء زدت عندي ما نتعلم برشا. أما l'artisanat, je sais qu'il y a un très grand problème concernant les produits qui viennent de l'étranger, particulièrement de Chine, qui sont en train de tuer l'artisanat tunisien. Ce n'est pas une question d'emploi, de métier, c'est une question d'emploi, c'est la finalité, bien sûr, la conséquence de l'emploi. La base des bases, c'est de faire toute une politique de réforme. وهذه تدخل في امور سياسيه اللي لازمها الدوله توقف الحكايات هذوما اللي تشوفوا فيهم. شفتوا كي توا احنا باش نحلوا في نهج انجلترا كي تشوفوا هذيك البرودوي الكل مليارات بومندي نهج الجزيره هذيك شارل دو غول جمال عبد الناصر شوفوا c'est pas متوقع شو قيمته فما نقسم على حاجتين الارتيزانال فما لي برودوي اللي يتصنعوا في تونس ويعملوا كيفهم في الصين ويجيبوهم شنو ينجم يعمل الارتيزان في الحاله هذيا il doit se démarquer par la qualité de son produit هو وتنجم نشوف معناتها انت ككونسوماتريس اي عبد نجم نشوف اللي ينجم يعمل فرق غير في نفس الحاجه لا كاليتي نتاع الخدمه التونسيه كيفاش يعني كاليتي باهيه بيان الكاليتي نتاع الحاجه اللي جايه من الشيء انا ما نتصورش مثلا اللي انت ما نعرفش انا تشري فاس نتاع البوسريد ولا تشري زربيه ولا تشري جبه ولا حاجه باش تلبس حاجه خشينه تحط في الاحمر معناها فهمت دونك فورسيمون باش تشري الكاليتي اللي التونسيه باش تكون اغلى بيان سور اما باش تكون احسن دونك فما هذايا هو فما لا كرياسيون اللي لازمها ديما تتجدد وفما لا كاليتي زاده اللي يعني يلزم يحكموا عليها وسي سونسيبيليزي فهمت Voilà, je vais parler de la sensibilisation. يعرف روحه واللي قاعد يحطم في بلادهم اللي يمشي يشري شنوة ولا دخان جزيري ولا ما عارف شنو الكل قاعد يحطم يعطي فلوس للريبي دوبلي هذا اللي يعملها فوالا يسون فو توس ايش نعملوا هكا وقتها عاد تشوف انا عمري ما نعملوا في حياتي فهمتني يفوق يا مومون فما كل كونستات تاع يسون فو فما كلنا داخلين في حي il y a beaucoup de choses à faire voilà si je pouvais exactement حاجه اخرى si je pouvais vous donner une idée parce que c'est pas une référence en artisanat du tout mais كي نتخمم بالكدا وتزيد تحفر فما ليكسبور زاد الارتيزانات تونيزيان تمشي تبيعوا في المانيا في فرنسا في امريكا علاش زيت زيتون نجمو نبيعوه ولا قفا ما نجموش ولا زربيه لا
Il y a aussi d'autres projets que vous pouvez faire à ce niveau-là. On va d'attendre avec l'export et avec tout ce que ça va donner comme valeur, merci. Ça va avoir un impact sur le marché local et national. Il y a plusieurs façons de faire. انا جيت طوندونس اليوم مانيش قاعد نعمل كونفيرونس على سي في وانتروتيان اما جيت طوندونس ديما اللي نبدا نعمل معاهم كونفيرونس نعطيهم الحس خاطر ما نحبش نسمع قالوا هكا وعملوا هكا دونك انا جاستيفي اللي انا ما لقيتش حل في حياتي هذاك فهمتني يفو توجور سو دير كان ما لقيتش حل في هذا باش نمشي نفركس حل في هذا ما لقيتش نكمل حتى شيء هذه العقليه لازم فهمتني اي encore une fois je dois vous dire اللي نعرف je suis conscient et j'ai rencontré معناتها مش قاعد نجي نحكي هكاك اللي جاي لا جاي قاعد نحكي بتاع ريت ناس اللي فريمون هكا ونعرف اللي ils ont un passé difficile ils ont une grande frustration ils ont beaucoup souffert ils ont tout ce que vous voulez اما هما الاولين اللي انا نعطيهم الحس خاطر كي تشوف اكل بوان يبداو عندهم une défaite لا défaite intérieure c'est fini échec total ومعناتها كي يبدا يحكي معايا يبدا تريز اغريسيف راهو يعطيني الحس يبدا يدخل فيا خاطر هو اللي هو انا جايبني وجرب ولا 8 سنين انا نحكي حتى واحد ما عمل لي حتى فهمتني دونك هو نعطيه الحس وكل خاطر هذاك كي باش يدخل في انتروتيان باش يدخل كيف تو انت تدخل ديغاج تعمل له شنو انت سور ماكش بتاخذني انت مش هو تلمو يبدا في عقليه نتاع اللي هو ديجا دخل خاسر يقول لك انا كي ندخل نعرف روحي كي نراه يوصل لي نعرف روحي مش ياخذني ايش تحكي دونك يفو كيفاش نقولوا شنو تقول له يا فيق يز ياك قداش تقعد واحد توا لازم tu changes la mentalité d'accord donc c'est pour ça que ما نعرفش dans quel projet vous voulez faire mais continuez زيد الافكار continuez à chercher d'accord où est-ce que j'en étais la demande d'un autre côté quand شفنا saturation اما la demande زاد توا عطيتكم الكوتي ديبريفون نعطيكم زاد لو كوتي وين وقت اللي مشينا نشوفوا شركات ils ont éprouvé قالوا لنا ils ont exprimé des besoins parmi les besoins في les régions شنو هما les principaux secteurs l'industrie فيها demande كبيره في تونس خاطر حتى في les périodes de crise on embauche beaucoup ça veut dire que l'industrie bon تتمس mais ما تتمسش كيما les autres c'est toujours des grands chiffres l'industrie donc le premier secteur, c'est l'industrie manufacturière, on le sait, au textile. 29,1% des demandes. هذه source تنشوفوا في الآخر خاطر عاونونا برشا. Source هي ministère de l'emploi l'année team تاع تونس في le premier trimestre 2014. Donc c'est pas très loin, c'était l'année dernière. C'était il y a 1 an et demi. Donc bon, الحكاية ما تبدلوش بالك شي التوريزم هو اللي رخ شوية mais le reste هكا. Le commerce. Donc dans le commerce aussi, il y a une demande. Dans le bâtiment, le textile et l'habillement, et donc on un peu les secteurs في تونس اللي شغل. هذا الله أعلم. Je ne promets rien. Et l'agriculture et la pêche, il faut savoir. Ou 14, نعطيكم حاجة أخرى. Agriculture et la pêche 3,9%. أنا من نخسر لها كيما opportunité مرة. كيفاش بلاد كيما تونس بلاد فلاحه ربي سامحني انا تفضل كونسير خاطر جو سي تكنيسيان سوبيريور في الاغريكولتور وعندي اكسبيريونس في الدومين نتاعي الدوله نتاعنا في وقت من الاوقات في التوجه نتاعها كان عندنا ليسي اغريكول يخرج لي زادجوان تكنيك اللي هما ملح الارض انا نقول هما اللي باش يخدموا تيران جات في وقت من الاوقات سكرت ليكول هذيك ما عادش تخرج في لي زادجوان تكنيك ولا يخرجوا لنا كان لي زانجينيور والتكنيسيان سوبيريور بون مش باش معناتها ننقد الكاباسيتي نتاعهم ولا التكنيسيتي نتاعهم اما توريك التوجه نتاع الدوله كيفاش احنا بلاد فلاحه اون بريوريتي وقت احنا نوصلوا ننتجوا شنو اللي ناكلوا وقتها احنا ربحنا وربحنا من برشا حاجات دونك انا هذاك اللي حبيت نستوعب وقت اللي احنا نوصلوا معناتها نستوردوا شنو اللي باش ناكلوا هنا الخطر الكبير. 3,9% حاجه اخرى فما لي اس ام في دي ار دي سوسيتي كبار معناتها نتاع اراضي فلاحيه جمعتهم الدوله وتعطي فيهم معناتها للرجال الاعمال
انا كتكنيسيان عندي الخبره ما عنديش الفلوس، لازمني نخدم مع رجال اعمال. سي ان تري غران بروبليم سورتو مع رجال الاعمال شنو اللي يعملوا؟ عنده 7 و8 و3 وعنده اس ام في دي شركه فلاحيه ب 500 هكتار تخدم. كيفاش يخدمها؟ يخدمها وبينيفيس للزوتيل نتاعو، وبعد قيد فلسه ويخرج الخدامه، ومن بعد معناتها تولي معناتها الاقتصاد يتاثر. 3% سي اونتو في تونس، بلاد 4% سي اونتو. شنو باش ناكلوا يا جماعه؟ راهو الامن القومي الامن الغذائي نتاعنا مهدد اكثر من الامن البوليس والكذا. اما الجور اللي نستوردوا احنا تو نستوردوا في العلوش، ونستوردوا في البقر، نستوردوا في العظم، ونستوردوا في الدجاج، ونستوردوا الحليب. فريمون سي كاتاستروف. فهمت؟ تمشي باش تاخذ. نعرف لا نعرف. انا نحكي لك معناتها هذا تصديقا لكلامك. راهو انا جيت اليوم عندي 15 ans d'expérience، عندي ثقل كبير على ظهري، 15 سنه اكسبيريونس في الفلاحه. شو باش نعمل بهم؟ أنا تعبوني. جو دوا فيغ لا ريكونفيرسيون. لا مش انت تقول، نحكي لك معناتها، نحكي لك فوالا افيك الدوله. ان شاء الله نهار اخر يولي فما دي ريكونفيرسيون دون لو سونس تاع الفلاحه، دون لوتر سونس. سا سي تري امبورطون اوسي. كونت بور بلاد كيما تونس، كيفاش احنا بالتونس خاصه الفلاحه تاعنا الكل بالبحر avec tout le littoral qu'on a، نجم نكونوا اوسي بلو ريكروتور في الدومين هذا. داكور تفضل. سو لو بور ليش معناها سو لو بور معناها من 3 سنين. اما اول عام ناخذ بدا مع العباد معناها قلت لهم فين البابورات نتاعكم الكبيره وكل شيء؟ قالوا لنا ما عندهمش. قال البحر معبي بالحوت، شكون يجيب؟ ما فماش بابورات. معناها ثم بابورات كيما اركايك على الاخر. تجي تشوف في السوق شي يجيبوا حوت معناها نتاع نهار يتعدى على روح والغلاب. فهمني؟ ما هو يلقى نحن مسيطرين عشان نخليوا عليك. اما الحاجه اللي الفلوس يقول لك انه البحر غاديكا يجيبوا الطلال يسفق سير يبوى بسير. سي سا اللي هما اللي يستغلوا معناها في معناها الثروه السمكيه اللي موجوده غادي. شوفوا معناها اليوم احنا هذاك عايش. اما شوفوا انا باش نعاود نرجع ميشون شوي. كوميم انتوما تتشكيو برشا. شنو الحلول؟ فوالا فهمتوا l'état d'esprit اللي ماذا بيا يكون الكل فيه. جو سوي تو تافي داكور على لي كونستا الكل اللي عملتهم صحيح، كل شيء صحيح. اما اش نعملوا؟ ما نقعدوش نقولوا دوله ما عملتش، وقتاش باش تعمل؟ خاطر كيف نقولوا وقتاش باش تعمل ومش منها اونكور اون فوا. وهذا يا اخي الدوله ما يهمنيش، نجم نقطع ريشها الدوله سي بون ما عادش يحطوا لي حاجه. دونك انا ما يهمنيش. اما الدوله ما عندهاش امكانيات اليوم، مش تحطوا لها وزراء تحطوا اينشتاين شنو كل امكانيات ما عندهاش اليوم باش ترجع البلاد باش تشري بابورات باش تشري بابورات. فهمتي؟ فبرشا حكايات هكاكا اللي لازمنا نلقاو حلول دون اوتر مانيير. Il faut réfléchir et on est dans un endroit où il y a des entrepreneurs et l'entrepreneuriat ça doit être une des solutions. خاطر فما افكار كل يوم معناتها نبدا نحكي مع الناس يجوني افكار على 20,000 بروجي بوسيبل في تونس اللي معناتها بريسك سور اي سيرتان خاطر اوبورتونيتي. وقتاش تعملوا لي بلو غراند فورتون دو موند؟ Dans les crises. Dans les temps de crise, deuxième guerre mondiale, شنو اللي فهم كل شيء يجري. وقتها قال الناس كلها هكا تنحي في فلوسها والاخرين يبداو يجريو. هذوما الجماعه اللي توا عندهم فلوس تاع العالم الكل. D'accord, aujourd'hui on est نحبوا نكرهوا، on est dans une période de crise في تونس. ما تهنيش شكون اللي مش داكور على انت مش موافق على اي تفضل. سمحت شكون ميشون الزايدريه ما عندها حتى معنى فهمت بروفيريزون. اول حاجه كي تقول معناها برانسيبال سيكتور دوموندور معناها يكون نسبه تشغيل ضعيف على في تونس ومنها 29% في الاندستري. معناها هذاك البورسنتاج بتاع فهمت معناها نسبه تشغيل ضعيفه هي 100% وهذوكم تقسيم تاع 100% هذيك فهمت. فهمتك معناها ما عندها حتى معناها مش دليل انه انا فهمت قاعدين يخدموا. ما عندها معنى. انا فهمت مش معناها الناس قاعدين يشتغلوا. النقطه الثانيه في انا الاندستري
انا النقطه هذه انت عطيتني كونكلوزيون في الاخر قلت لي دونك مش معناتها مش معناتها تونس قاعده تخدم. يا اخي انا قلت لك تونس قاعده تخدم. اي اي ما قلتش. اوكي فهمت شو اقصد؟ انت جيتني في الكونكلوزيون. انا خويا باش نعاود في سا بريزونتاسيون تاع 5 سكوند تاع سير على لي 100% دو دوموند دومبلوا اللي فما اليوم اللي هما شويه اللي هما شويه هاو النقطة الثانية في الاندستري هذاك موفمون أكثر من امبوشمون. موفمون معناها إني عندي اكسبيريونس في معمل في الاندستري هذاك موفمون مش امبوشمون. معناها إني عندي اكسبيريونس عاملة هنا نمشي نبدل نخدم في معمل آخر وهذاك عنده اكسبيريونس عاملة يبدل في المعمل تاعي. معناها مش هذاك ما يهمش الناس اللي طالعين دبلومي جدد ما عندهمش خبرة. موفمون أكثر منه معناها شفت السوق سوخس والله تعرف شنو الحق انا هكا كنت صغير فريمون بعد نهار مشيت لهم هذيك كبير مش قلت ليش مش يخرجوا لي بعد والله بالحق خلي فريمون الناس الكل تبدا عارفه الحكايه. حلي الاورديناتور ودخلني في باز دو دوني يعني وتعرف bureau d'emploi, pas de bureau d'emploi, nombre de personnes recrutées, nombre de personnes non recrutées, offres arrivées, بالدات باللور بالواحد الحق في الحكايه هذه. باغ كونتر قبل ما كانوش يعطيو لي شيفر. انا خرجت ارتيكل قلت لا ترونسبارونس دي دوني تو تشوف عندك ما تخبي تو يا اخي لي شيفر دو شوماج في فرنسا يخرجوا كل شهر في امريكا يخرجوا واحنا علاش تو نخبيو عليهم قبل اوكي نفهم في الوقت قبل يقولوا عندنا 0.1% شوماج تو نزيدو نكذبوا تو الناس الكل تعرف دونك اون بو لو ميتر. دونك الحق ما فماش اغلاط هنايا. وباش نجاوبك على سي وي tout à fait là on est d'accord oui وقت ندخلوا في ديبا اخر tout à fait صحيح. on considère que le SIVP نسكن تعرف شنو SIVP bravo. Les CVP, il y a un stage d'insertion à la vie professionnelle, il est considéré comme une embauche. Alors que les CVP, c'est un moyen, certains disent, du côté chercheur d'emploi, et pour le c'est de l'exploitation. Une femme, voilà, 2 ans dans les CVP, une femme a bien Ça fait 2 ans. Et là, je travaille pour un groupe. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont l'extension. La femme a les CVP, je bosse pour un groupe. Qu'est-ce qu'ils ont fait? J'ai dit à la fin de la première année, on va vous changer d'entreprise. Ah, oui, oui, Et ça a été conseillé par les gens de la CNSS. J'ai vraiment dit, ok. Voilà, sincèrement, je sais. Alors, pour vous donner une petite bonne nouvelle à laquelle le CVP مشيت نحت. اليوم هذا توا عام ونص مع الوزارة نجرب on fait des réunions tous ensemble pour essayer de créer quelque chose de nouveau. Enfin, أنا نعمل réunion يعيطوا لي pour des conseils هكاك نبداو مع بعضنا وما يقولوش احنا نعطيو un peu بالتجربة نتاعنا. التجربة نتاعنا نقولوا voilà هكا ولا هكا ولا هكا. Ça va peut-être être remplacé par on appellera ça le chèque employabilité. Et ça sera un nombre d'heures de formation pour le chercheur d'emploi. Et il peut les utiliser en fonction de Winnie Habibchi. Donc, je suis tout à fait d'accord, je reviens à ce que vous avez dit. À l'arcade CVP, il est considéré comme une embauche. Pour l'instant, je suis obligé de c'est une embauche, donc on considère que ce sont ces chiffres-là. Au Bouchnouf, ma sahbi le méchant. Source Aneti. C'est pas du mouvement. C'est la source Aneti. Ça veut dire quoi? Comment on les enregistre? On les enregistre selon que le métinal fait les natures, nos subventions au col. Donc ce sont des chômeurs. Ce sont des gens qui touchent une prestation. On va dire qu'ils touchent la prestation quand ils ont été embauchés. Donc, le mouvement, chercheurs d'emploi et on les intégrer. D'accord? Suivant. Principaux métiers, tu as demandé. Je t'ai quelques-uns à peu près, je te donne comme un peu une idée. Je connais un technicien agricole.
Ça m'étonne. Allez. Allez, ça m'étonne. تفضل. Technicien agricole, c'est une formation qui dure 3 ans, Bac plus 3. C'est spécifiquement pour les techniques de couvaison et d'élevage avicole. L'élevage des poules. Voilà. ما سمعتوش. C'est bon. Technicien agricole. Bon, Alors. هو في بعد الباك. حطيت شي راهو بلاديك. تكنيسيان افيكول هو بعد الباك. تكنيسيان افيكول هو بعد الباك تعطي تربية ماشية في ماتر. أنا خدمت في الريجيم القديم مع الباك بلس 3 أول بروموسيون في تكنيسيان سوبيريور كانوا انجينيور ادجوان باك بلس 2 وبعد ولاو تكنيسيان سوبيريور باك بلس 3. دونك نعملوا 2 années de formation في الفاكولتي ومن بعد نعملوا 1 année terrain كلها معناتها دي ستاج ودي فورماسيون سور تيران في فيرما تمشي تعملها سور تيران تقعد عام كامل وبعد في الاخر تعمل معناتها سوتنونس تعمل ان فلاش بعد طلعت ميتي دوموندي ولا هي دوموندي فاش تاكل تو تكفي الدجاج ولا دونك عندنا دي تكنيسيان سوبيريور عندنا دي تكنيسيان تقول انه عندك 15 اي عندنا دي تكنيسيان مش معناش استنى عندك خلينا نعمل بريزونطاسيون تاعي ميرسي مدام merci. Alors, technicien agricole, la grande demande est les fils-fers. Ouais, monopole fils-fers. Le mouche Pauline, l'air. شهية. Donc elle a مشيت سفيركس on a rencontré Alpha l'Alpha. Ou Paulina, les deux ils ont une très grande demande de technicien agricole. Et là, je dirais qu'au résumé d'un technicien agricole en tant que non agricole du tout, c'est celui اللي يشد العظمة من الأول للآخر ويتلاهى بها باش تخرج طيارة. باش تخرج دجاجة طيارة. C'est ça le but. Donc, كل زريرة وكل واحد وكل pour pouvoir conserver l'œuf comme il faut pour qu'après يخرج un poussin يعمل كيف. D'accord. هذا c'est très très demandé, c'est-à-dire que كي مشينا نحكيو معاهم قالوا احنا on est prêt من اليوم à former 50 نخدم. 50 d'un coup. Donc vous voyez, pourtant شكون منكم الحق خاطر انا تعلمتها يا 3 4 mois وقت اللي مشيت له. شكون كان يعرف الخدمه هذه؟ 2 personnes. Vous voyez? خاطر عملنا اللوجيسيال نتاعها 3 personnes. حتى كي نزيد 4 تقعدوا شويه. معروف. Donc, ça montre à quel point il y a des métiers que vous ne connaissez pas et qui sont des opportunités. هذيك الحاجه اللي حبيت نوريها. شكون يعرف؟ تفضل. Oui. La formation. Exactement. Parce que bon, même tout à fait. Mais est-ce que les opportunités peuvent se créer, à mon sens, réfléchir de notre manière, parce que moi j'ai eu une formation d'ingénieur ou d'architecte. Même si j'entends qu'il y a un emploi, je ne peux pas aller travailler, je ne saurais pas faire ce travail-là. Je ne saurais pas m'occuper d'un nœud pour en faire une. Je suis sûr que vous vous sous-estimez. Ah bon. Mais en plus, ça ne m'intéresse même pas. Ah bah voilà. Rigidité culturelle. Ah bah, juste, je précise, il y a un petit exemple d'un technicien agricole. Je m'appelle un technicien agricole. Ça veut dire qu'il y a plusieurs, c'est pour ça qu'il y a encore une longue liste de métiers. Mais vous avez raison, et après, je vais parler de la phase de sélection, comment Ahna, dans le corps, on sélectionne les gens pour une formation de reconversion. Parce que c'est de ça que vous parlez en gros. Qu'est-ce qu'il faut avoir comme formation pour pouvoir avoir en 2-3 mois toutes les compétences pour devenir un technicien agricole? Bien sûr qu'un architecte, ça va être difficile en 2-3 mois. Par contre, il y a beaucoup d'autres formations saturées et les en d'autres. Par exemple. Mais vous avez raison, architecte. Par exemple, Manish Tunot dans l'agriculteur médecin, autrement. Vous voyez? Mais il y a des choses qui sont compatibles. On est dans ça. On est dans ce dire technicien agricole. D'accord? Mieux prédisposé. Sahid.
a des compétences dans la formation de base qui lui permet de pouvoir être rapidement un technicien avicole. On continue. Acheteur, je m'en ai acheteur. C'est dans les offres بقوي خلي الاسكول تسمع بس سينون نقول لي انا نحكي وحدي. Le commerce international, bon, ben, c'est pas forcément, ben, c'est la personne qui choisit les fournisseurs Voilà. de Un l'entreprise. acheteur, c'est quelqu'un, c'est Ronnie, qui, dans les industries par exemple, quand les femmes ont besoin de stock, de fourniture, de matières premières, هو اللي يمشي يشوف الشين بقداش فلوني بقداش كاليتي نيغوسياسيون يشوف يجير لي ستوك قداش جاو هذا عندو فيه لازم نبدا نجيب ماتير سي تري امبورطون ان acheteur et un acheteur c'est très demandé dans l'industrie و les acheteurs ناقصين برشا c'est mal fait خاطر ce sont pas des vrais acheteurs شكون يعرف دبلوم تاع acheteur في تونس acheteur دخلت تعرف تعمل لي هكا acheteur acheteur un diplôme spécialiste وين قراو فوالا قراو لا acheteur لوجيستيك تاع لوجيستيك قراو نسمعوا بعضنا. Je peux répondre à أول ما خرجت من اليزي le deuxième métier j'étais acheteur في Carrefour. Donc, في la grande distribution, il y a une importante demande d'achat pour les acheteurs. وكما قال توا يوسف معناها pour le secteur industriel, pour avoir في groupe Nerdofi et recruter la directrice des achats internes, on n'arrive pas à trouver des profils. معناها on a débauché. On a dû prendre de Pauline notamment. On a dû prendre un profil acheteur parce qu'il n'y avait pas. On a beaucoup de profils qui n'avaient rien à voir avec l'achat. C'est vrai que c'est un métier très, très, très demandé. Moi, je suis un futon. International. هذه الحاجه اللي قاعدين نجيو نفكروا قبيله الكونستار اللي نحكي عليه الاديكواسيون. مش لازم دبلوم. لا عليه ليه؟ بوركوا با مش لازم ليه؟ اليوم في تونس لا توا اليوم مش لازم دبلوم الشركه انا دبلوم يعطيني واحد يفهمها شويه قريت معك كنت يفهم واحد دبلومي acheteur. C'est pour ça que j'ai dit qu'il n'y a pas de diplôme d'acheteur في تونس. En tout cas moi j'en ai pas vu. L'école de commerce, c'est des maisons. Voilà, des maisons. Oui, mais moi je pense qu'avec la demande que les femmes à acheteur, il pourrait quand même y avoir un diplôme d'acheteur. Bien sûr, on joue avec un diplôme spécialité acheteur. C'est une spécialité qu'on pourrait développer. Laisse-moi voir là. Les acheteurs بصفة عامة تلقاهم ناس عندها كوميرس. Or que l'acheteur لازم يكون عنده فكرة عن السبيسيفيتي مش البارتي هذيك. Or que أنا جيتك على الحكاية هذيا بعد جو في vous parler بعد جو في vous parler فكرة عن البرودوي اللي نشوف. Exactement. Acheteur في شنو في l'automobile في التكستيل في Donc il y a aussi, c'est vrai, les spécificités techniques du métier. Et généralement, ce sont des sur le tas. Donc les acheteurs, parfois ça n'a aucun rapport avec le métier. D'accord? Voilà. Commercial. Est-ce que vous imaginez اللي في تونس سامحني كي تدخلوا في ماغازان باش تشريوا حاجه وتعرضوا هذوما زوج حاب تروح انت شكون اللي كان حاب نروح حاب نروح معكم حتى ندخلوا في الكوميرسيال فوندور لا نحكي على الكوميرسيال فوندور فهمتكم مش حاب نروح dans le commercial vendeur, c'est vrai que c'est un métier qui est très très demandé. Ou des diplômes de commercial. Le diplôme de commercial et de vendeur, c'est pas le diplôme de commerce là. Hein. Attention, un commercial, ça s'appelle, c'est la sales force, c'est la force de vente. C'est وقت اللي يدخل واحد ما عينوش يشري. عندي تكتيك 4K2 نعرف كيفاش باش نهزوا للغيون هذا ولا هكا ونهبط ونقول اسمع فك عليك من هذا نقول له فك عليك من هذا يولي اون كونفيونس يقول لي خلي فك عليك معناتها مش يحب وبعد نقول لك هذا بار كونتر ينجم يعجب ونخرج بحاجه في يدي jusqu'au guichet. D'accord? Tout ça en Tunisie, il y a très très peu, je crois qu'il y a, ça existe, peut-être une promotion ولا زوج يخرجوا في العام
par rapport à la demande. تو اللي قاعد نقول لكم كل مش قاعد نقول لكم فما دوموند ولا حاجه، لا نعرف فما دوموند، على خاطر الشركات يقولوا لنا فما دوموند، على خاطر الاشكا عندها 750 entreprises membres كلهم في تونس، وعندنا 3000 entreprises non membres. Donc عندنا ريزو، دونك نبعثوا دي زونكيت، دونك يجونا لي بوزوان. Et pourtant احنا ما نلقاوش كيفاش نعطيهم دي كوميرسيو. D'accord? Oui, نعرف اللي فما حاجه تخرج معناتها une promotion تخرج. قداش يخرج؟ 15 20 في تونس في ولاية تونس أنا نلقى لك أكثر من دوموند. كاليتيسيان كاليتي يستعملوهم الكل ان توكا كاليتيسيان لوجيستيسيان. شكون اللي مشى لبورتراتس مرة في حياته ولا المطار تونس كرداج مرة في حياته يفهم اللي ناقصين شويه في اللوجيستيك. يعني جونتي قلت لكم ديما جونتي مع الدوله. نعم فما كي تعطي ميزان يعمل لك كل شيء. هذيك الطياره تاع اللوجيستيك، هذيك باللوجيستيك بالليسونس. حط 200,000 يولي لوجيستيك. اش معناتها مارشاندايزر؟ لي شوروم هذوكم اللي تراهم اللي يعرف اكزاكتومون كيفاش يحط كل حاجه ينظمها في لي شوروم وكل. Et puis, délégué médical aussi, il y a une demande. C'est un commercial. C'est un commercial, tout à fait. C'est un délégué médical, c'est un commercial qui a des conditions pour être un commercial. Il doit être médecin, il n'a pas de motorisation. Il des conditions, il n'a pas de motorisation. Les médecins, pharmaciens ou vétérinaire. Vétérinaire, dentiste non. Dentiste, mais je ne suis pas délégué médical. Par contre, comme un autre métier qui s'appelle. نجم يكون عاد انا نقول لك انا عملت الفورماسيون نجم يكون ديليغي نجم يعمل حتى بروتيز. تحكي في الميرور شنو؟ في الميرور مش مشكل انا اكفو من ميرور بالحق دونتيست والله برسمي نجم يكون ديليغي ونجم يكون يعمل حتى لي بروتيز. لا هذوما تحكي على الفيزيتور ميديكال هذاك شو فوزيت اون لا ديليغي اسمعوا بعضنا يا جماعه. نجم يكون Il y a une raison اللي تخلي معناتها فما فريمون دوموند كبيره اللي خاطر تشوف لي كونديسيونز اللي يخدموا فيهم برغم اللي هو معناتها اللي ان ميدسان ولا اللي ان فارماسيان. صحيح مرات يحس اللي تعطي حدا يحس نو مش هو يحس على خاطر الميتي تاع تخدم نو جو دي كو il est dévalorisé dans son travail. Ça veut dire délégué médical, là c'est un travail qui est très valorisé. Pour moi, tous les travaux, أي métier, كل ما يتحقرش كلهم. Et d'ailleurs, le مشكل كبير عرفته c'est la valorisation des métiers. بعد نحكي en formation professionnelle. Ah, mais c'est vrai que certains délégués médicaux travaillent dans des conditions où leur travail est dévalorisé. Donc ça fait que c'est plus un travail qui les intéresse. Kamlou. عملنا كل شيء. Modéliste Z, c'est dans le textile, c'est celui qui fait les modèles. C'est très très demandé. Et donc c'est des métiers ما عندكم حتى فكرة قداش ما نجمش نقول لك قداش. أما demandé انت شنو؟ جو تكستيل. انت نورمالمون انت تخدم بطلت. مش بطلت. حتى الانجينير تكستيل ما يحلش برشا. لا حد ما يحلش. لا c'est un choix. Maintenant, pour conclure tout ça, on prend un petit exemple. Un des diplômes français, anglais, philo, physique. Je peux devenir un excellent commercial ou un excellent vendeur. Qu'est-ce qui m'empêche, avec un diplôme de français, d'anglais, de philo, de physique, de devenir un excellent commercial? C'est ça la question que je vous pose. Qu'est-ce qui empêche un informatique, télécom ou la mathématique d'être un logisticien? Vous voyez, madame, elle est مخدتش اللي يجي ما طبقتيش في المومون وين عبيتك طبقني. شفت هوني informatique, télécom, mathématique. Et donc, moi, je les prends en logisticien. Je ne suis architecte de logisticien. Donc là, j'ai fait attention. Dans mes critères de sélection, je suis les logisticiens. في السيلز سهل اكثر سهل خاطر الناس اللي عنده كل هكا ينجم يبيع شويه ينجم يكون ان بون كوميرسيال و بون فوندر
D'accord? Voilà, jusque-là. Donc voilà, l'idée, c'est la reconversion. On peut changer d'orientation et passer à autre chose où il y a une demande. Chamalna en 2015, Ahna, en tant que corps, comme formation de reconversion. On a travaillé sur 3 métiers. On travaille sur 3 métiers cette année. Amalna, une première reconversion, première reconversion sur l'acheteur textile, sur la région de Bizerte et le Grand Tunis. Mais c'est un peu objectif. Mais c'est une équipe d'île. Mais c'est le mahaliner. Ou en même temps, on veut réussir. Ce qui fait que quand on a un textile, acheteur dans le textile, il faut qu'on trouve des industries de textile déjà. La première chose, nous n'avons pas besoin. Où est-ce qu'on a besoin de textile? نلقى برشا في الساحل، نلقى برشا في نابل، نلقى برشا في بنزرت زاده. بنزرت فما beaucoup d'entreprises Bizertex, Stafford, Van Lac, Hassil. Il y a beaucoup d'entreprises de textile. نلقى زاده sur le Grand Tunis. تشوفوا علاش ما عملناش الساحل تفهم. Et attends, on va aller voir le sahel. On va aller. Acheteur textile. Donc maintenant, on est en train de faire l'acheteur textile. La deuxième qu'on est en train de faire, c'est le commercial. Commercial, on triplé, nord-ouest. D'accord? Les commerciaux, généralement, c'est une demande kbira. Donc, on va faire parce que là, on a des chances de réussir. Allez, à la femme un bailleur de fonds. Donc on a des objectifs maintenant. D'ailleurs de fontaine je connais. انت مش تعمل بروجرام مع جيزات ها وغلطت في هذه دونك جيزات هي البايور دو فون تاعنا جيزات هي البايور دو فون تاعنا اي جيزات عطيناها دي زوبجيكتيف شيفري. Et les objectifs chiffrés, quand on le corps il faut qu'on réussisse quand même à lui donner des résultats en termes de placement au col. Donc, les hommes, un peu. Je me pose la question, je suis tout à fait d'accord. Pour l'instant, on a une tentative commerciale à la Sidi Bouzid, j'ai peu de chances d'arriver à atteindre les objectifs chiffrés des Khamnaman. Donc, je veux des femmes à flous. La demande n'est pas assez suffisante en termes d'entreprise. Il n'y a pas assez de besoins. Il n'y a pas assez de chéliquet. Donc, le but, c'est d'ébouser de cool, c'est d'entrer avec une autre stratégie. C'est pas tout de suite. Tout de suite, il vaut le coup. Donc, ça, on réussit le coup. Bien sûr, 2016, c'est d'ébouser. L'objectif c'est vraiment de tout attaquer. Donc l'idée commerciale, ce sont des régions même chi. Troisième, je crois que symbolique. On va passer un message. L'enseignement primaire. Privé. Pour une raison très simple. C'est simple. Les supposons les tatiques Ishara. Concours. J'aime si je place des gens les tatiques comme ça, ils me donnent un concours. Personnellement, un DUT, je suis biologiste, j'ai un bac plus 3. Normalement, c'est comme la licence. D'ailleurs, la promotion n'est pas dit où c'est ma licence. Diplôme universitaire technologique. Diplôme universitaire technologique. يكتب licence. إيش الكونفرنس تاع السي في تفهم كيفاش تعمل فيها. عندك باك بلس 3. انت مشيت تحدي ديرتي انا ما فهمتش ديرتي. قال لي ديرتي حاسك سابقني شويه.
اكتب ليسونس وبعد تمشي وتقول له راهو دي تي سي باك بلس 3 كل من يربحك الانتروتيان تاعك وبعد نحكيو فيها دي تي وليسونس هكا ولا لا؟ ما عجبتوش باك بلس 3 اي pour les tactiques non pour les tactiques non d'accord ah je savais pas مش باك باش تبغى ليسونس انا كم فهمتش ما نعرفش نحكي هاي نكملوا فيزا خاطر نضيعوا في الوقت وي زوينه هاي